Juju arekbar bekkunore Jodongo TV toppettun. Te ekkunu ami je adamanot agei, ei adaman olode Rajiv Nagar hon. Te ei adamanot ami ejanar uddeccho olode ei adamor hoyekjon manjottun ami public opinion survey guribong ama Jodongo TV toppettun. Senotte ama Jodongo TV jidukkun viewers ago, toma idu mui hojoli gurim. Ama video bo, ama message-chan dole dale habi no dibade ek rottun duri sebatte. Te ajo bego potton Jodongo TV toppettun to idu juju. Te se poredi hojoli gurim mui ama Jodongo TV jidukkun viewers agon, tara idu to porichoyan ekka dibatte. Accha, mo porichoyan olode, mo nang olode Gyanendu. Ecche idu mui professionally olode health supervisor agong. Te Amsuri mane Rajiv Nagar 2 adamor ikko mui idu thang. Mane idugo hulli ai. Thank you, aju. Te ei adamor potghat hondokke guri soli jar? Prothom olode actually toma Jonogon TV re mor hojpana ebong patturu turu bekkunore. Ama adamor potghattani do obossok hoito bere sele deba. Obosta mui ar hi hudung. Te bana jar, ettun Rajiv Nagarottun dhurinei 8-9 kilometer siyen proposal oye ebong banadon. Ikkine obosta hub serious, mane banei no puron. Aro bagiyen do Bhogobane jane homole banebak, suno jiyede mane banebak aro konbi porjonto. Te ikkine do hub barije hadalle din. Te gari tari jadeyo hosto ebong manuj ujola mongoteyo hosto per. Tobe homole sara guribak, homole dol obo do hoi no pacchi. Te ekkunu ei potghattani judi harap oide oi, ecche gari di berade, gari hoda bad, gari do haja bere no pare, hoi ecche gara jai. Te gari hoda bad ecche hali pare berade hoito oi, ecche adamo potghat judi harap ole. Te iyeni accha gome dale adamo potghat banei dina, iyeni har daitto mone goro jaju? Actually, daitto do hi hodo gele do sagor bekkunor, ami Bharatbasi ijebe doccho na, iya, prai bekkunor bej gurinei daitto olode sorkaror, mane iyeni, ebong amiyo jara jara agi doccho na amar osubide do face guri. Te sorkaror daitto bile mui mone gorong ei potghat, ei somosto bej guri main main road, kom besi internal road, iyeni subide dena do government no ole do hono sombhob noi. Te idu current pa oi na no oi? Current motamoti do dole thai. Actually, onyo adamore iye golleo, hintu ekkan dugor bisoy olode, barijet polegi line tine fault oi, te lamba gurinei amar wildlife sanctuary age. Te senettei maje moddhe gaj poron, baj poron, aro nanan durghotona, nanan rokomor iye oi. Maje moddhe no pei, hintu ajkal do prai dole per motamoti. Iyot ama adamot indi ebela honot kom bej ai. Te goda adamanot hi current pa oi na mane ek side guri pa oi? Actually, current do prai motamoti sufficient oyegi hom bej ai. Jodio ba hoyekkani iyot di ekkan adamot mane transformer iye consumer base ijebe hoito cover no gore. Ajkal do goda adamanit current age. Te ajo arekkan question piji gurim mui tottun. Pani hondokke guri idu pa oi? Pani supply an olode ami ejo dole no pei. Te government e do uccho de, de de je hi oye success noi mone gorong. Te ikkiniye der, ikkuniyo bor bor tanki tulli, tuler, tulibatte jadon. Moddediyo gelle bojoro connection donni, hintu je success noi. Bises gurinei je horokkani hombe ai government-or tackle gorana, iye gorana, sini osubidar karone hoito oi no parer. Aja gorong pani bepare mujunge hissu subide obo bine, bortomane do ami hub je hosto pei ren sajegottun ha porer, stream-ottun pani ha porer, ei dokke obosta de. Te to hottoman ekkan aja ei panigan goda adamonot ekkan dole dale supply ebo guri. Mor ajagan do ei jabot do or obossok. Hintu hoiyo no pacchi. Mottun do je aja age pani ebo ebong nol tol je panir bebosta jedokkani lage, e bortomane suru gocchon. Te dega jok na hi oi. Agediyo do gocchon obossok, miji haja sekkeyo do dole no pei. Hoito onek somoy plan ani goron, onek somoy fail oi. Bibhinno technical karone oi pare. No gottone noi, gotton, hintu amiyo pani pette noi, no per tobuo. Hintu ei plan-no, ei season-no do suru gocchon. Dega jok na aja huddur. Aja do age di paribak, hintu huddur di paribak go hoiyo no pacchi. Te idu tui bottoman hikkuno hi ham goroj? Ham hi guribong, hono saguri baguri do nei ni. Te hi hom, mane party-t ekka ekka ham guri. Te er poredi olode amar goro bektigoto ham ole bagan ho, ecche suguri bagan ho, jaru bagan ho, ei somosto ani guri di ai. Te sini gurinei honorom solana oi. Te ei adamor podgat hon dokke? Oh, pottan do ama idu mane ekkuno bortoman do ene pottan mane iyer soler, project soler, ham soler, hintu ejo do complete obo no obo, iyeno amar sobono hoda. Siyen obo no obo. Iyen do bohut bojor agedi mane complete oi jebar hoda elo, hintu ejo bortoman complete nei. Tar mane tin bage ejote di bag o no jai. Mane 50-50 hona, tin bagottun 50-50. Der bag oi jeyegoi. Sedokke di ai. Te ecche ei pottan jin bagi age. Hitte ole adamot do main olode pottan. Pottan. Ecche pottan jodi harap oi de oi, ecche gari solode yo hoito, gari hoda bad ecche hali pai berade yo hoito. Hai, hai. Senotte olode mainly olode pottan ake thik gorana dorkar. Thik gorana. Te ei pottan je ek bak je harap age, ini mane ei harap pottani thik gorana ini tui har daitto mone goroj? Iyeni thik gorana daitto an olode ikkunu bortoman MNF ruling sorkar age. Te MNF ruling sorkar tenei te no golle yo honna guribo? Ikkunu do opposition sorkare honna guribo ette noi. Te hintu central-ottun do sap dedon, no dedon, sini do ami hono complain golle yo hono amar complain no sole. Ebong mane ei gari pottano bepare do bohut iyor agede amar mane ei adamoro bohut jaguluk oi jeyegoi, compensation hono thik mote no dilak. Te se jagat ami je mane hi hom je dilung, pottan ami je habi batte dilung, tara ja icche gurun don, tai mane ami sontusto onei pottan diyei. Hintu iri dina poredi pottan mane iri dina porediyo tara complete guri no patton. Sedokke mane dega jatte ai. Te ikkunu do mane 5 bojor do already ruling sorkar do sej oi gelo. Te ikkunu olode next olode ibe olode election year. Aro 3-4-5 mas poredi ole election ebo. Te complete no obo, obo no obo siyen do hoi no parir ami ikkunu. Te hono jagat mane complain golle amar hono idu Mizoramot hono complain Changmagunotte no sole. Ei dur ai. Te pani supply adamot pa oi na no oi? Pani supply do mane ene do iyor agediyo hi hom mane ei 5 bojor agedi Congress period-ot do mane bari nol adanni, pani pipe adanni, nei bek mane sini puro complete guri no don ijebe, aro sini bangi suri jai oi, aro ikkunu bortomane ejote mane suru gotton ni ai, pani supply bepare, water supply bepare, te ikkunu hintu siyeno do ei tammo bidiredi aja no gorong, obo de iyen, siyeno aja nei, ei tammo bidiredi complete no obo mone gorong. Te idu current pa oi na no oi? Current do pana mane current-or bepare do bohut muskil ama idi. Hitte accha ekku bala debabo jot dile bala current ar no tai. Te mijugune do honne amare olode mane ui reserve pano bepare nahi bohut problem, toma idu current dede ere sere bohut kiju hona. Hintu se problem oleyo do ami hono somoyo gom, mane gom theleyo, debabo uidrang gom theleyo ami je no pei current. Ama idu hottoman osubide sanattoi. Hi ar ikkunu olode fingerprint dena sol hade, baddo onei fingerprint do de pore. Hintu fingerprint o dile hi obo? Mane se current an no thele, net no thele hallo no oi. Sotte amar sol hade osubide. Current ot sobse best do olode current an. Ama idu osubide guri, buk guritte ai de. Hi hom mane ikkunu sorkare do hi guribo, hi no guribo, siyeno do ami hoi no parir. Te accha, ei current-o belai hono icche adamor public-o torobottun ba village council-o torobottun hono icche MLA idu Mizoram government-e idu complain gora oi na noi? Seni do mone gorong mui do siddur uddesho no pedong, hintu no pele obode mui je ekkan mor jeddur idea motte. Mone gorong je village council-o jehetu tarayo hostot bhug gotton, tarayo olore no thebak. Je guribak. Se karon, tar karon idu olode complain golleyo mijuguno idu gorana. Jidu jede jat je hukki, mane miju. Se karone olode idu hono complain golleyo hissu complain no solede ai de mone gorong ai. Amar mane Mizoramot amar Changmagunotte. Iddur ai. Kara sonotte do mane edokke guri agi. Te da bego pottom hujuli gurim. Ama Jonogon TV re to porisoyan ekka dibatte. O, mui olongi Rajib Nagar 2, mo nang ole Susanko. Te ekkuno tui idu hi ham goroj tui? Hiyo guribo, sagoriyo hono nei, semba hono graduate-o noi. Te ekkunu Govt Middle School-ot private teacher goronge ai. Te accha, ei adamor podgat hondokke guri soli jar, sini ekka hobe ni? Ei adamor podgat do bortoman processing age. Te MLA through di jibe nahi amar MLA bo age, Lalzirliana, te do bortoman road minister ikkunu. Te bortoman do ikkunu joasto suli age pottan, kintu ebo complete noi. Te amar Aizawl jade olode siyen hono osubide nei, Aizawl jade kintu dol oye pottan ikkunu. Hintu amar sindi ole bes expensive. Senotte ole amar main gurinei pottan lagede ole Tripurandi. Hitte sindi amar Changma doctor agon, hospital jade, potgat ja ami dine je dine parigoi. Te senotte bilinei amar sindi bes subide de ai. Te indi olode pottan sindi bohut hosto. Gat age, ebo complete noi pottani. Bortoman processing age, mone gorong je next ei bojoro bidiredi do complete guribar age. Te idu pani supply pa oi na no oi? Pani supply do agedi peyun, kintu ikkunu nei ar. Jibe nahi amar hanging bridge age Rajib Nagar 1, sindi guri anyon agedi pani don. Kintu testing gorana poredi manuj adon, gari jai, senette biline nolun mane up down goron, te joraun ujuri jandoi. Senette pani no pene siyen ikko bondo oye. Te next amar processing MLA through di ai. Jibe nahi amar ikkunu bortoman MLA bo age. Sibe ikkunu pani tanki tinno di. Bortoman tinno dinedi ikkunu ikko prai sejong oye. Te siyot prai 4 lakh moton pani adibo, 4 lakh liter. 4 lakh liter pani adibo. Ikko processing soler siyenu. Mone gorong je siyenu MLA ei election-o bidiredi complete guribar chesta gotton de ai. Te da idu current hon hingiri pa jai, hon dokke guri pa jai? Current-or bortomane agettun durinei do je processing soli age, kintu agedittun tele ikkunu ekkena hostogan hom oye amar. Te lineman agon, tarayo continue ham guri than. Te ikkunu do current-o bisoy hodo sele do amar bohut durbhaggo. Main lagede amar network. Jio network, Airtel network, jeguno network. Amar sob somoi network an lagede ole communication otte. Pottan lage amar communication otte. Te senotte ei iyen network, iye current-o bisoy do hiyu hom. Debabu judi hono somoy judi bej juri jora nei, judi boyer bele gaj bangi pole sekkene amar hosto oi. Current bangi ba iye, current iye gaj bangi purine current-o tarani ujuri jai oi. Ei somosto hosto. Te somoy somoy, hono somoy rod dileyo sere sere network no thai ba saptamulo current no pei, ikkunu do bortoman pei. Te accha, ei pottano do je puro hono complete no oi, hiju complete oi ar hiju complete no oi. Te pani supply-o mone gorong poripunno guri ejo pa no jar. Te current-ano ejo bile peleyo de ekkajo hoito somosse age mone gorongotte hodani loi. Te ei pani ar current podgat ei tinino bisoye ini di ekka jini uno age. Sini, se uno ani mane bor puron guribatte har daitto mone goroj tui? Ei pottano bisoy do amar mone gor iyen do central budget. Sorkare judi no dile ami do guri no pari. Te jehetu sorkare ikko di, ikkun olode amar daitto pottani hingiri banadon. Contractor, jibe nahi contractor, sibe pottani hokkene complete guribo. Te hingiri banadon, sini ole ama village council, YCA, Mohila Somiti, ini ama adamo pot, ama iye pot, ama sompotti, iyeni olode amar bekkunottun daitto sek denagan, hingiri banei dedon, siyeni ole amar daitto sek denagan. Thik age. Te ikkunu ami hobor pelong, ei Rajib Nagar sagalat pani, current ecche, podgat honduk guri soler, huttur bojjono pani, current, podgat huttur bojjono dol age, ar huttur bojjono public-e hosto bhog gotton, ikkunu ami hobor pelong. Te se sendi arekbar juju Jonogon TV toppettun bekkunore. Aja gorong tumi Jonogon TV loge somar pudi diba.